Bagi pengguna transportasi umum, risiko menular penyakit batuk berkepanjangan terutama yang disebabkan oleh infeksi TB paru atau infeksi saluran nafas atas bisa menular ke orang lain melalui droplet. Hal ini berbahaya di lingkungan transportasi umum yang padat. Yang kedua itu di stigma sosial. Pengguna transportasi umum yang sering batuk mungkin mendapat stigma atau penilaian negatif dari orang lain, terutama di masa pandemi saat musim flu. Hal ini bisa menimbulkan ketidaknyamanan dan kecemasan saat bepergian. Kemudian yang paparan polusi. Udara di transportasi umum seringkali kurang bersih yang bisa memperparah batuk berkepanjangan dan memperburuk kondisi saluran nafas, terutama bagi yang memiliki penyakit asma atau PPOK.